Facebook, komanso ma media houses osiyanasiyana. Ndipanga state chimene mabwerera pano mchizungu. Komano mafunso akayambika because of my mchichewa. Just for the record. Mrs. Zaidini, as a spouse of the late Major Wells Zaidini, who was an aircraft engineer aboard the MAF Tango 03, you may provide first-hand information regarding his movements, communications, workload, assignment to the mission, and preparations before departure. Your testimony is expected to assist the committee in establishing when and how he became involved in the mission, whether he expressed any concerns regarding the assignment, aircraft operations, or his workload, and to complement the evidence of military witnesses with personal chronology. The committee and the people of Malawi once again extend their deepest condolences to you and your family. You have received summons to this effect. You'll be required to respond to this summons with the background information that I've given you. So before we proceed any further, we require you to take oath. May I request Secretariat to conduct the oath. I, Taona Chisasa Aidin, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Because of calendar. Tukuthokozeni chifukwa cha cooperation yanu. Mulo masuka kuti mufotokoze mbali yanu ndimene munayendera ma summons ndi zimene mukuta kuzikumbukira. Zikomo kwambiri Chair and the whole committee here. Monga ndanenera kale za dzina langa. Ine ndi mkazi wa Malemu Wells Jordan Aidin, the Major, amene amagwira ntchito ku Air Force Zomba Base. Mayendedwe yawo ndiyambira pambuyo pang'ono kuchokera a week before tisanamve za maliro akasambala. Pa 29th May at around 2 a.m. tinali titapanga ulendo ndipo tinanyamuka kumapita ku Mchinji ku farm kumene timapanga land. It's an estate ya Malemu a Gondwe, Agudo Gondwe. Timapita kukakolola. Anapempha masiku ochepa chifukwa cha ma business schedules awo, komanso anatenga masiku ochepawo kuti tikakolole chifukwa chonena kuti anali ndi ulendo kuti akupita ku DRC ukapanga shanti asilikali amene amabwera Juni opuma okudzapuma kuchokera ku peacekeeping. Tinanyamuka kumapita kumunda. Tinamba ntchito tsiku lomwelo chifukwa choti tinayitira uziratu anthu kuti tilibe masiku ambiri chifukwa choti akuyenera kubwerera ku ntchito. So tinayamba tsiku lomwelo mpaka amene timafika Friday atamaliza kupanga zachimanga. And kusoletsaso it was easy
chifukwa chokuti anayuza transport yawo malemu kukatenga machini osoletsera amene ali a club, so it was done within 2 hours. Chimanga chija chinatheka. Kunangotsala kuti ineyo ndipetetse komanso ndipange stand work. That was on Friday. Saturday kumapitiriza kugwira benchiro ya stand work. Iwo ananyamuka Sunday kubwerera kumapita kuzomba kuti Monday akakhale mu office. Anabwerera that Sunday. Monday kukakhala mu office. Imene inali pa 3rd June. Pa Thursday on 6th June, masiku ena osewa timayankhulana because he was a regular communicator. Kuma I should dwell much pa Thursday, pa 6th June. Pamene anandimbira phone. Kunchinji kumene timalima ndikuchimwa mkango nde kumavuta network. So mostly ungoona missed call kumande kuti kupita kukakhale pabwino pamene pamakhala network. We used to call that place kuti patawa kuti tikayankhulane bwino. Nde mwana anadzathamanga nduzoti mami, dad is calling you. Nanyamuka kupita kukayima pa network kwaimbira. Onetu observe kuti amunanga abalalika. Kwafusa bwanja ati da, you can't believe. Palist yopita ku DRC andichotsa. Ndiye kuti zachitika bwanji. I don't know. And sizimayenera kutero. Ife rosta ikakhalapo malamulo athu ngati iweyo uloto kupita ndiweyo basi sizimatheka. Nde kwafusa immediate boss yanga andiyankha kunena kuti nawonso sakudziwa china chilichonse. By that particular time amunanga ine amagwira ntchito ngati second base commander amene ali deputy CO kuzomba Air Force Base. Nde immediate boss yawo ndi amene amapanga question kuti munandichotsetsa chifukwa chani. Ndi amene anayankhula kunena kuti iwonso sakudziwa chilichonse. Koma ndi directive yochokera ku headquarters kuti iwo asapite. Ulendo wawo onyamuka kupita ku DRC umayenera kukhala that coming weekend. Koma ineyo mwalimbitsa mtima ndimwe kusadziwa komanso mwachikhulupiriro ndi mmene timapemphera amwe Christian. Ndineso mzimayi wamvano. Ndinalimbitsa mtima wauza amunanga kunena kuti musadandaule ni Mulungu. Chilipo chachikulu chimene chinakakuchitikirani ku DRC choti chinakatha kuononga moyo wanu, koma Mulungu sanafune afuna kuti ino mukhale available here. Nde musadandaule kuti mupite kuti mwalephera kupita kumeneko. Anafotokoza nawo mbali yawo kunena kuti he really wanted to go because akaenda ulendo ngati umenewo ndoti amakhala ndi allowances, heavy allowances. Koma ndinatsikimizira kuti kwenikweni ndalamayo inuyo mukuifunitsitsa kwambiri kuti yachani. Anduza kuti don't forget kuti we have a wedding ahead. And nthawi yatsala pang'ono. We need to settle some bills. I was like, come on. Zambiri tutinalipira. Chimene chatsala ndichongonena kuti machefa amene anapangidwa haya tingwagulira zokuti akaphike, koma china chilichonse ma service providers enali yonse the press whatever it was kamadzi ma drinks zonse zinayi zoti zinalipidwa kale. Nde kwenikweni ndalamayo inuyo mukakhala nayo phuma kwambiri kudandaula kwambiri. Ine ndikuona ngati kuti Mulungu akusungirani kuti mukayipeza nthawi ino you misuse it. You need it nthawi ina imene mudzayigwiritse ntchito. Tinayankhulana bwinobwino pamene paja ndi Kamdi was like zikomo kwambiri. Ndakumva. Tinasiyana nawo pamene paja but ine sinadziwe kuti mmene ndimayankhulana nawo mmene amafunitsitsa kuti andiyankhule amangondiimbira mafonimo nkuti iwo aja analatapsa mtima kuntchito anachokako.
koma ndinazindikira madzulo because I went back to check on him. Akundiuza in a happy mood now. Kundiuza kunena kuti guess what that what ine maganizo manga ndimati ndekuti ulendo uja apa ngaso nanga ine sindikuzidziwa kuti kodi administration yawo imayenda bwanji. Guess what that what atota ndiyankhula muchi ndipo I was very relieved and I'm relieved up to now. Ndinabwerera kupita ntchito ndetuti kuti munachoka ati nachokako ndinabwera kupita ntchito ndagwira nomo mpaka tsiku lonse ndalimaliza. Ndeti naseka pamene paja kuti nomo da moyo dzipitirira basi. That was Thursday. Friday anandi imbira phone mama ine nanyamuka kupita kuti ndikayankhulana nawo bwinobwino pa network. Nimene amanduzo dada nthawi yatha zibwerani ku nyumba. Ine kutsala kumene ndinatsala kwakukulu kunali kuti sindimatsalira chimangacho koma ndimatsalira kuti tikumbitse ntedza. Ntedza sunachite bwino or even chimangaso sichinachite bwino ngakhale tinapita ife ni ma empty sacks ambirimbiri tinakapeza kuti chimanga sichinachite bwino. Ntedza umativuta kuti aganyo amati kuyamba kukumba chifukwa chokuti amaendera kuti amalipiridwa pa ndowa. It was taking time kuti ndowa yawo idzadze amagiva. Asiya tena kuti mpeso ena, but what he said was like zibwerani ku nyumba nthawi yatha. I want you home. Tizapange finalize zina ndi zina zofunikira. So ine naine akumvera. Komanso nalinso tatopako ineyo though nimapanga za ulimi iwo nda amene anali odziwa zimenezo than me. Ine sina zolowere mene ndakulira zinthu za farming. Ndinauza kuti ndezitha bwanji za ntedzazo. I know your sister is there for elder sister wanga amakhala konko. Ndi amene anatipezera somalo. Amanduzo your sister aona zimenezo kuti apange finalize. Zisiyene zimenezo muzibwera. Basi nenangomalizitsa zina ndi zina zofunikirazo. Saturday mama nanyamuka around jama 6-7 uyamba ulendo ubwera ku Blantyre. Institutional house ya munanga inali kuzomba ku Air Force. Kuma our main house is in Blantyre. Nene ni makao Blantyre ndiana. Kuzomba kumanka Garden Boy. Kumaso chifukwa kuti kunchinjiko tinadza peza ntsika na wina. Amina nali mwana wa skulu oti walephera JC koma amene oti amafuna be skulu ataphunzira iwo aja so it fit ndi ineyo titakambirana kuti mwana ayo akuoneka kuti ndiwanzeru koma chifukwa chopanga tonana amagwira ntchito ya mmafamu maganyu tinamtenga mwana amene uja anakamusiya kukobe ujene ku farm not ku farm kukobe barracks community day secondary school. Ndumene amaphunzira ndenda amene amakhala nyumba ya kuzomba. So ine nanyamuka mapiro Blantyre from Nchinji. That was on Saturday morning hours by 8 June. Ndinaenda poti ni ntunda wautali tikachoka kuchimwankango kufika so pa boma ni ntunda kuti tikapeze ku boma. Kufika pa boma I delayed for you tonight ndi soya kuti ndigaitse ndipange mafuta. So amafusa kuti mafika mwadutsa Lilongwe. I was like no, I'm still in Nchinji. I would ntamabwerani no. Dedo dada ndibwera tifika. Easy. Tinanyamuka pamene baja titamaliza kupenyetsa soya uja. Kutenga mafuta athu kunyamuka kumabwera ku Blantyre. Koma chimene napanga notice ndichonena kuti amuna ngaine amamamoa koma kalirawo koma nthawi imene anali ndine anapeze kuti mowa uja kusiya pang'ono ndi pang'ono. Koma this day ine ndikufika ku nyumba nazindikira kuti iwo sanafike. He called ine ndikunsanatsike ndi galimoto momwe muli pati ndikuwauza kuti andalo watu ndili kumpanda
apapa ndikutsika koma ndatopa ndi anandipanga inenso ndikubwera ndayima pamapanga pano ndinatsika ndimataya madzi koma ndekukuzizira ndi amuna anga ndikuadziwa. From the tone I noticed kuti mwamwamowa ndeiwo anadzanduza kunena kuti ida sikwambiri koma ndamwadi. We just joked about it kuti mmadikira kuti ine ndichoke nde mukamwemo. Anabwera kunyumba abwera kunyumba mene amabwera kunyumba fa uchoko mapanga ndi kwathu sikutali kunyumba kwathu ndi kumachinjiri wake siwalimbi after market kutsetsereka. Nde anafika kunyumba kufika umene kuja anafika onduza nkhani zimene amanduza kunena kuti akuti mowawo ni mamwera dala ndaumwa kumesi ni mamwera kuti ndikumane nda immediate boss yanga. I wanted kuti ndamasule kandalalatira kandangwa amasula koma ine chimene ndikudziwa hani ndangwauza za chilungamo zenizeni kunena kuti zimene apanga si zinthu zabwino adzapangira munthu wina sadzachitenga bwino. Ndi kuti nkhani yake yomwe ija akuti ine mangoyenera kuti ndimasuke ndauze kuti adziwe kuti I didn't like it, though I accepted koma I didn't like it. Ndi kuti ndeiwo akuti chana he's still insisting kuti he's not the one. Directive yachokera ku head office kuti ine ndichotsedwepo. Okay chabwino zisiyene zimenezo ati koma adere zopanda ntchito. Soon after supper kunabwera phone yawo and amaoneka kuti anayimbirawo ndi workmate osati amaoneka koma anali workmate chifukwa anafikira because we were close tinakhala sitting room mpando umodzi. Munthu uja anafikira unena kuti bwana muli ndi ulendo mawa ndi mungokhala mukudziwa official communication will come. Kululendo oti mukanyamule maliro akasambala. Amunanga mawa amene anayankha kuti I lodge that. After kuyankhulana naye munthu uja tinayamba kuyankhulana and he was like I'm surprised. Kasambala ampatsa state funeral. Nde mawa akuti tidzipita nene ni mauzo rida musapite mesa mwayirondira nisa aituka advantage kuti anachirondira nisa ndati mwayirondira nisa kuti ndizibwera musapite, stay with your family ifeso takusowana. Nde anapezeka kunena kuti ananduza kunena kuti sindipita koma amuna anga ine ndokonda ntchito kwambiri analokonda ntchito oti ine amwe business ready sinagwirepo ntchito. Since I met him ndimakhala ndikuapanga encourage kuti musimungangopanga retire simungapanga resign tizipanga ma business. You are very energetic and still young. We can be making more money than izizongopangidwa order around. Ino madziwa kuti anthu akakhala pachikondi in their first days amanduza te yezonadi machazi chipezeke chochitika ndisiya koma leta anamba kuti ndisiye kwauza zimezo. Tsiku lina tukamba ine pozolowera kuti amandiyankha bwinobwino anandiyankha mopsa mtima kuti mangolimbika madana ndi ntchito yanga ifa chani zimenezo ayi. Ineyo ndidzasiya pokhapokha nditapeza chochitika chenicheni choti ndisiye kuti this I can do. I've seen ambiri ma officers amene anasiya ntchito anasauka, so I don't want that. And I was quite kuti izi nzosafunika kuti tizizikambaso. Nde on this particular day ndari mwayi wanga ndi umenewu mwina ndingotengera ka excuse kuti chadzana alija ana atakhumudwa
mwina andimva kuntchito kusapita koma amuna ngayina makonda ntchito andanandivomera inonse zoti kundivomera kuja kuninamiza chama 4 a.m. or quarter to 4 a.m. on 9th June anandidzutsa koma apa nangofikira kunena za uku pa 9th June after munthu uja atayimbira phone workmate wa uja kwauzoti bwana kukhala ulendo official call ija inadzabwera bare after 10 minutes kuti mukuyenera mukatenge zovuta za akasamba nthawi anawo zoti 8 a.m. tinapita kukagona muja inene magona ndikudziwa kuti amuna anga ndine tagwizana kuti kumeko sapitawo koma kudabwa kuti 3:45 a.m. akundidzutsa kuti da ndifuna ndikonzeke ndizipita kuntchito ine I was surprised kuti muzipita kuntchito kotani Mr. we agreed kuti simpita kwati yayi I'm a military man kwametu kulibe no timangodziwa yes you say okay I need to go and do the services nalumbiratu ine okay kuma inepo ndinalaira kuma I didn't like it kuma I had no choice kuma kwavomera kuti apite anapezeka kuti anadzuka and I did my wife duties nadzuka for kunali kukuzizira I prepared water for him kuti akasambe but the good thing the geyser was on magetsa madzi analotentha anapita kukasamba ine mene amapita kukasamba I went kukapangira breakfast mene at 5 o'clock he was ready ananyamuka chama 5:30 kumapita kuzomba ananduza kuti makondatu ntchito mene makondera business ni mene makondera ntchito so I have to go kupuma ntchito kupuma kuti wapuma ntchito ndiye ndikufatu that's what he told me ngata kuseka he was my best friend we used to chat a lot ananyamuka mapita I remember anadzabwereraso ifoti ine nankhala pampando pa dining sinapite kuwalondola kuti ndikatseke chitseko so he came back kuti dada tini mukatseke chitseko ananyamuka mundigwira pamkono tinapita na ananyamuka nawo naye so imofu nenatseka chitseko ananyamuka atafika kuzomba anandiimbira phone chama past 6 kandi oziti kota chama 5:30 ndaiwala bwinobwino koma anandiimbira phone kundiuza kunena kuti da you can't believe kuti nthawi jaso yasintha kuti tuni masana ndendaboweka bwanji bwezi ndikupuma ndizipanga chani so I told him utangopita kunyumbako mukatani mukapume rest munalawira he said okay ndati mukapume after upuma kumunyamuka because being an engineer amaine upezeka passport ndikugwira ndege kuona kuti ili bwinobwino before my pilots asanafike then now so just go and rest kama kwana jama past 8 mu 9 that's when you can go back kuti mukayambeza ntchito and do that yeah that's what I want to do I'll do that ananyamuka ndikupita from that time sitina yankhulani anazanduza nthawi imene amanyamukano kuti akupita kuchileka atanduza nthawi imeneyo kenako anazanduza kuchileka kuti tafika ine chimene ndinafusa ndichoti koma mwaja ananduza kuti mmemo kupangidwa prepare kuti tije okay fine amunanga nalo okonda nsima samakonda ma junk food olo zitavuta maka kwaphikira mpunga samakudyera olo chips so kumene kuja after that ananduza litaja let me prepare for work now sitina yankhulaneso until nthawi imene amadzanyamuka madzulo kuti atenga zovuta akupita nazo ku Zuzu koma on the way he didn't communicate as usual chifukwa amuna anga ntchito yawo atha kungokuza kuti
touchdown Likoma, touchdown Kalonga, landed Kia. Another minute or another hour, akuzaso touchdown Likoma, ka touchdown Kalonga. Akati touchdown sama tandaza kuti atera iya. Koma amakhala kuti anaende ndege zawo zina zazikulu za MDF zinali kuchileka. Zimene zijanzo kuti sizingapite kukatera palikoma, sizingakatere pa Kalonga. Only at Kia. Amatopanga zimenezo pa tsiku mwina 3 times. So he noticed kuti sindizikonda. Ndebena amatongo nduza route remote kupanga pena adziseka. Akuti whether you like it or not ndi ntchito yanga youluka mwambamo. Koma sindikudziwa chimene chinkandipangisa ino kuti ndizingokhala ndi mantha. Komano kuzapezeka kuti on this particular day mena amanyamuka kupita kunzuzu, he didn't communicate kuti mwamba mwakwenda bwanji. He didn't. Pamene nthawi zina amathauti takumana ndi mphezi mwakuti koma papa ayi afika kunzuzu anandimbira, anafika mochedwa anandimbira, andimene amandimbira anandimbira kuti akukadya kuti afika ku hotel. Anandimbira kuti akukadya ndikundiuza kunena kuti weather sinali bwino, taenda movutika. Nene nkudza kumbukira kuti maybe that's the reason why sana ndipange text. It was okay, I had no problems. Ndipo sena ndayanga kuti ndimagona, I slept the whole day. Chifukwa chakutopa. Nde ananduza kuti koma there's another communication kwabwera directive yokuti tikanyamula a vice president kuchoka kulilongwe kubwera kunzuzu kuti nawo sakapange attend maliro kunkhatabe. And I said okay. Tilawira kwambiri mamawa ndesiticheza ndigone ndipume. Okay, fine. Anapezeka kuti agona, ife kwathu kunapezeka kuti kuli blackout. That blackout inachitika. Ine nazimitsa choyambirira ntaona kuti battery yanga kupita kulow, nazimitsa mobile data. Kenako phone shut down yoka. Mama wandinalawira going kuma premises ena fama magetsi kuzima kwake anazima mongo sankha malaini. Kwathu kunalibe magetsi and some other houses, but some houses had lights. Ndeti napita kumene kuja kuka charger phone. In a phone nduka charger, I went there around 7 but 10 June. Kena koja mapa state phone yanga imalira chifuka tamba kucharger, I switched on the phone. My mobile data naiwala kuyatsa. Kunabwera phone. He called. Ine mawo yamba wafusa pozindikira kunena kuti ndachenjerere fantai zonse. When I miss his calls, he could joke kuti kwedi umaiwala kuti uli ni mamuna Nene I wanted to beat him on that. Ndinafikira kwauza kuti kwedi mwaiwala kuti muli ndi mkazi Ndiye anandipanga achoka iwe mapazi yako. Iwe ndambira kaleka kuyesa phone yako simagwira and check your WhatsApp. Ndakutumizira message 6 mama. Ine nduriye di phone ujene. Ndapanga nati phone yetu inazima kunyumba kuja magetsi. Kulibe. Ndimene anapezeka kuti tikuyankhulana akundiuza kuti basi panopa ndigwire kantchito. We didn't talk for long. Zinaize kuti nthaya ntchito ndigwire kantchito basi ine yasaso mobile data ichakuona adi kuti ati 6:06 am ananditumizira message kuti afika ali kujeni ku airport kunzuzu kumano later chama 9 kandi past 9 manager mama omwe anadzandimbira kuti tupangano za ntchito
a vice president abwera funa tizinyamuka. Okay, fine. Ninaza imbiraso phone. Chifukwa there was a certain message I wanted to give him. Kumanandi yankhula modula much. Kuti he is busy. Then later, at 9:42 a.m., anandirembera in route Mzuzu. Pa 9:42. In a message janaya nkapa 9:43. Kuma kwa ine nao noti ndachedwerapo because amanjoya immediately akakutumiza message wayanke pompo. Ine naya nkapa 9:43 because ine mene nayona. Wishing him the best. And at that time, kunali kungondidziwitsa kuti ali mmwamba atsala pang'ono kuti akafike kumene akupita. That was the last communication. Imene ndina yankhulana ndi amuna anga. Until ine ndinachoka kulowa town, fati nkakagula mansalu zatsikana kugwirizira ukwati. Ine mene ndinalowa town, ndinali busy. Ndinalowa kumashopu, kuchoka kumashopu. Nimene nimapita ngali moto kuti atsikana amafuna be kumalizitsa zina ndi zina zimene ine sizimandikhudza. Then nakalowa ngali moto kwawo zoti ndikakudikirani ngali moto. Nakakhala mmene muja, ndili ngali moto muja. I sent him a text at 12:42. Inangojonga kamodzi. Kenako kunadzabwera message, not message, phone. Yondimbira kuti sister wawo, mamuna wake, sister wake anali kuchipatala ndeti mamuyendera limodzi anali kukwinzi kuti wamwalira. Nde ine ndimayesa phone ija usagwira. I sent him a text kuti nangasinde kuti iwo be ali busy ndi za ntchito chifana ndiuza kuti adikira maliro ayikidwe anyamulenso anafedwa aja adzibwerera nawo ku Blantyre. And knowing kuti atengaso a president ainyo kuti ndekuti a president akangomaliza function akwenaso atenge akasiyeso ku Lilongwe. Ndina I opted kwatumizira audio plus kwalembera message kuti adziwe kuti mulungu wake wabuba wamwalira amene ali mulamu wawo mamuna wake wa sister wawo. Kuti neyo ndikuyenera kuti ndipita ndikayimirire kunamwera famaliro anali achisilamu ndekuti zochitika zimaina kukhala zothamanga kukayika. Panalibe response. Ndili mkati momwemo ndinaona pa social media sindangana nkhala ngali moto, all the windows are closed. Chimene ngacheze nacho ndi phone yanga. Ndinaona pa social media kuti ndege yonyamula vice president yasowa. Mtima wanga unaguguda kwambiri. I started again kwayesa phone. Phone ija usatani bosagwira. Koma maineyo knowing my husband and knowing how experienced and how brave he was. I was like ngatana kumana ndi china chake chovuta amene ndori mwina akatera ku Zambia amene. Bas chifukwa on this particular day ndinafusanso mukucheza kwatu napa ngoti lero nde mukwenda bwinobwino with no difficulties ngati mene munaonera dzulo ndi weather. And today it's calm. Maine maganizo manga ndati amunanga being a military man ngati akumana ndi chovuta ndazinzawo ndoti akatera ku Zambia amene. Kenako kunamba bwera ma messages osiyana pa social media pompo kenako nangonoti ineyo izi zindisokonekera. Sindinaoneso, sindinaloweso kuti ndione. Unfortunately at that particular time naloti sinimagwisa ntchito Facebook. Koma mwana wanga anaophunzira school ku Nelson Mandela University ku South Africa. And chifukwa cha ma message amene ajawa
ndinauza naimba phone calling one of the girls kuti guys let's go home. I can't be in town. Ndatopa ndofana ndizipita. I'm giving you 10 minutes ngati simbwera kugali moto mundipeza ine ndachokako. And kundiyankha kwake anandiyankha kuti ife tutafika kale. Ife anali mwana wa brother wanga ndi mwana wa sister wanga amene anapita. Nde anthu aja anabwera kugali moto. Tinanyamuka kumapita ku nyumba. Titanyamuka kufika ku nyumba, that's when my son called from South Africa. Kundipanga kuti amakonda kwathu we joke a lot. Anandipanga kuti gangster ali stable. In the moment ntamva voice ya mwana wanga, I cried. Mwana wanga ananduza kuti mami no. Banj. Namuzoti dad is nowhere to be seen. Dad is hakupezeka. Olo even kuti angoganizo landi pangiri text wherever he may be. Sakufuna. Ananduzoti mami dad is a brave man. Akhala ndati inu. Inedwa I'm too fragile. Sindingakwanitse kumapanga handle zinthu zovuta ngati zimenezi. I can't manage to wait. Nalira kwambiri pamene paja mwana wanga ananduzo no anadula phone. Ndikundi mwimbira mbale wanga wina. Amene timakana kubauza be with mom. Ananditumizira message very strong. Yondimpitsa mtima. Yondipanga mind. Kuti ngati dada anapanga survive in 2018 kuti RC. Izazing'ono is going to survive. Ninduri ndanga what if ndege yagwa? Is he going to survive? Iwetu zimene ukukambaza background za nkhondo. Ma what if ndege yakaudi yagwa? Is he going to survive? Nde Mabe he kept on going. I don't know, mommy. Talimbani ntima. You are a strong woman. Eti dineyo ndinavira nadzuzo lyamwe strong woman. Anapezeka kuti ndandula furniture. Komano social media ija vuto anthu anamba mabwera ku nyumba. Nde wina abweretsa chithunzi eti tonani akuti ndege ija yagwa chonchi. Ineyo zimandipanga confuse kwambiri. Koma kenako wina abwera kunduza kuti no. Awata akunena ronani simirunduru ya chikuda iyi. Awa ndege yagwa. See the people surrounding ndege. Ena kuoneka ngati ma Japanese. Ndege yake city simeneyo. Kena konazuza ndeka kuti I know palibe amene angandinamize. So ineyo my husband didn't send me a picture ali pa airport pa Yalilongwe mmene avalira. Nde pamene anayimapo ndege maonetsa number. So I'll be using this muntima munde Karen. I'll be using this whatever inelike jimene ningaione ikamaoneka similar to this, that's when I will take it. I don't want to be confused. After when mamunanga suguranga kaudi wafa alipo amene wali moyo. Nde kunabwera yena aliwo sanapezeka amwalira amene I said no until the state president anapereka announcement yao kunena kuti ndege sinapezeke. Zimene zija zinandilimbitsa mtima kuti ndege sinapezeke.
kenako takhala nthawi kupita mdima ukugwa. My aunt called me. She's also in the military. She's seniors. And uzorita una mwana wanga ulimbe mtima. It's 50-50. Anything can happen. Ino ngolimba mtima nakanga ndabalalikaso. Kumabe ndikakhala ine madzuzo ndege sinapezeke. So why do I have to be worried? Kumene iliko ili safe. Ena akuti ya ndege ili Chikangawa mungu masiku ziko lili pati. Ineyo amunanga akulira Chikangawa primary school yao. Bambwa wa magwira nchilo forest. Now I was like, ngadali Chikangawa, you know where to go. Komano zinadzapezeka kunena kuti the next morning nimene timauzidwa kuti chabwino palibe. Koma ineyo kuti ntanyamuka kale ndidapita kuzomba knowing kuti ndege kamabwera ifikira kuzomba. Madonia wanalota amatera kuzomba. Nde ineyo I went to Zomba kuti amunanga kamabwera ndipeze ku institutional house yathu ya kuzomba. So that's what happened. Nimene kumabwera kuti yose tupalibe amene wapulumuka. Onse anamwalira. Mapena ni makani magazori olose amwalira koma amunanga alipo until social media senabwesaso zithunzi. I recognized kuti ali apa. Before directive sanabwere kuti asaone wina aliyesa kugawa zithunzi. But anthu anatagawa kale. Ine naonera phazi kuti ndi chiuno kuti this guy antembenuza apayo ooneka kuti mwendo mozi ndochoke oduka unaduka chakuphazi kuchonchuku apo kumavira kuphazi ndoduka mwendo wina ndesu unaonetsere uje unaoneka kuti wachokeratu kuti wachoka watembenuka. I recognized him kuti amunangawa basi I lost hope. Ndipamene ndinazindikira kuti basi chabwino palibe. It was like dziko lonse likundithera on that particular day. That's what happened. Kwinako ndi timangoendera kuti uzungulire kutere akuti mwakuti. Koma it's very painful chifukwa tinapita kunkope kuti tikayika amunanga. Unfortunately, sitinathe kuona thopi lawo because there was a directive yokuti tisatsegule coffin. Anthu anali atavulala kwambiri. Ndi coffin sidatsegulire. That's how we buried him. Mpaka lero. Ni chimene ndikudziwa concerning imfa ya amunanga basi. Take a 1 minute silence. Mzimu wa Major Wells Adini usemuntende. Pepani sicholinga chathu kuti tibwerere mbuyo ndikuyamba kufukula kuti timvesesa chinachitika ndi chani. Pepani
kuti takutengani munyengo amene mmene kuti munayiwala. Koma chair, through you, nimati ndipemphe. Ndalemba manamba amunangapa. Amunanga sana ali pilot. A pilot analipo awiri, was just the engineer. Kuona za mene ndege kwendera ndi mavuto ena. So I believe kuti ata kukhala munthu mmodzi amene who tried to communicate ndi authority yake amene ali aini ya ndege. Mundifufuzireko if you can manage kuti kodi last communication yawo inali yotani, ndi amene angafotokoze kuti what happened, chinachitika ndi chani. Koma chinthu chimodzi so chimene ndimadziwa, now and then amunanga makondo matuza because he used to monopolize screen, uwasira screen kandi pa sitting room upita kuchipinda ukapeza sawabwera uza kusinthirani ma channel kayika mpira ndiye kujatasira ifo ikapo air crash investigation. Naturally was also a teacher. Amakonda kumanena kuti ndege ikamagwa engineer lawyer akumayenera utsegule tank utaye ujeni utaye jet fuel. Ndicho linga yokuti kamakapanga crash isa yake. Anakha kumakamba zimezo on several times ifo yori tinaoneaso ndege ya America Air Force ina yake imataya mafuta imakaperekera mafuta ku kunali kwa kujeni kujano kunali kwa Saddam Hussein, inapezeka kuti inapangidwa hit engine imodzi ndiye inamba kumataya mafuta imaonetsa ndamati this is what we do. Ndene nemairozora amunanga ndekuti ndegeja anaitaya mafuta atazindikira kuti ndege kupita kukagwa. Ndicho linga kuti umene kagwe isakakhale ndi impact yoti mpaka ipangitse kuti kuyake moto, chifukwa ndi chimene mutu mwawo chimayenda nthawi zambiri. Koma chimene ndingapemphe mukupemphani through your investigation team ndikungofufuza kuti kodi what was his last communication. Mujeni yanga yapa kadziliwo erengeka bwinobwino fane malemba lero lomwe apo kumanda ikamo manamba zawo awiri ya Airtel ndi ya TNM. Ya TNM ndimene amakonda kuigwirisa ntchito kwambiri. Mutafufuza kumeneko kuti kodi amayankhulana ndi ndani and what was the communication about. Ineyo nditha kusangalala on behalf of the Aidin's family and the Chisasa's family. Thank you. Ndikulubira mamaliza. Mokupemphani tipempha ma members tumwina afuna fose mafoso ena ndena kuti amvetsetse mmene munalongosolera. Mwina kapena khani mafoso ena otizo mufotokoza nde mokupemphani ndi apemphe ma members ambe ufosa mafoso azizibange introduce worker kumankhani yanu mafotokoza mwachimvekere somo kwambiri. Dedza kasina ziko mbiche poyamba titero kuti pepani mai Aidin bila nakambira chamu jodi sicholinga jathu kuti mina tikumbutseni zimene munadutsamo zimene mwina chovuta kudzachiwala komabe
mwina mabala apo ndi apo anayamba kuiwala. From statement yanu imene mumayankhula presentation yanu, mwalongosolako nkhani yokhudzana ndi pa 6 June 2024 imene anakuimbirani kudandaula ndi kukwiya kumene anakwiya kuti pa ndandanda amene apita ku DRC anachotsedwa. Sindidziwa kuti pa zaka zimene mwakhala nawo ndikoyamba kuti anali pa mission yoti apite kwina kwache achotsedwako dzina lawo, kanali koyamba kapena mwina zinachitikapo? Kanali koyamba. Chabwino. Communication mene mayankhula naye pa 10 ya past 8 fona lazima ananena kuti analali ku Lilongwe kapena asananyamuke ali ku Nzusa. That particular time sana ndipangire state kwene kumene ali, because we didn't talk much. Chabwino. Mwa pempho lanu kuti committee kuthandizeni kufufuza manamba amene mudatipatse kuti kodi uthenga wawo maliza ndi mabwana awo kuntchito ku MDF kapena mungainaje ndege imeneyi udali wotani, mwina nthawi imene anali mu malengalenga pamene amapita ku Mzuzu. Ngati akubanja chimene mukanafuna kuti mumvetsetse komiti ndi nkhani ya uthenga okhawo imene zinachitikira kapena ena amakhala ndi maganizo ena kuti mwina sinali ngozi, mwina pali china chidachitika, maganizo anu ngati akubanja mumaona kuti ndotani? Kufuna kukhala ndi closure, kungofuna kuzindikira kuti kodi chinachitika chene ndi chani, fault inali yanji, because it can happen kuti ndege napanga ndipopo fault ali mmwamba. Ndi chimene timangofuna titadziwa. Mafoni ya malemuwa manamba mutipatsa free chair, mafoni ya malemuwa ngati akubanja pala anapezeka kapena munapatsidwako kapena? Mafoni ya malemuwa tinapeza foni imodzi imene inalinso yoti ndiyosweka yopindika yoti singagwireso ntchito, imene inali ya 09, koma foni yawo ya 08 sinapezeke. Pomaliza chair, pakagwidwikawo kantchito amuna anu ndigwise chacho munanena kuti you were best friends, mumakonda kucheza pa zambiri za kuntchito ndi zina zoterozo. Mwina prior pali ndo mene amapita olo mwina a week before olo masiku ena anakambapo za mwina mavuto ena kuntchito kwawo okhuzana ndi mwina ndege imeneyi kapena kuti inali ndi kavuto kena ngati engineer kuti mwina ndikukoza zakuti pali kavuto kakuti? Ayi, sanafotokozepo. Andi mukucheza kwathu nkhani zambiri za kuntchito, no. We could chat zinthu za personal, koma za kuntchito kwambiri ayi, koma kufotokoza ndi kuchemerera ndege zawo amachemerera kwambiri, sananenepo kuti pali 40 iliyonse. Chabwino chair, ndi imene penepo kuchoka kudedza kasi. Mwalanje North. Zikomo chair, choyamba ndi joine anzanga nonse ndi a chair kupepesa maliro amunano amene anamaliya kugwira ntchito pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri, ndingofuna kudziwa kuti I think ndege
kumva kuti so I think it was chama kwambe chama half 10 umo kodi munandira ku official communication kuchokera ku ntchito kwa munanu kuti ndege ya sowa kapenanso kuti update iliyonse kapena mangonera pa social media ndi anthu ena official communication kuchokera ku office kuti amayi zikuoneka kuti ndege ija kuoneka koma inatizi kupasa ndi update sikom ayi koma zitha kutheka kuti mwina they communicated kwa brother wao brother wao for onse ali military koma in different fields. Komano ngati kwa eneo ndikuti mangomvera mene manena moja social media mpaka next date kuti uthenga kuti zinthu zavuta simunandiyepo official communication ngati akazi yawo. Ayi sikunabwera official communication iliyonse. Komanso it could have been impossible kuti Air Force andimbire phone ineyo chifukwa that's why ndikupanga lifa kuti atha kutheka kuti anamuuza brother wao chifukwa ine though tinakwatirana pa mwambo wa chingoni koma nalisana sainire ntchato limakasainira pa 11 July kusonyeza kuti mu system yako army ineyo sana ina kuti andipange communication ina iliyonse was supposed kupita kwa bambo awo kapena mai yawo ulu brother wawoyo koma mai yawo ndi bambo awo panalibenso uthenga uliwonse umene unabwera owauza kuti ndege inasowa mchimwene wawonso sanatiuze koma I believe atha kukhala kuti anali ndi information atha kuziwa kuti this is it kuti analandira siko Mwanza Central. Siko mkwambi chair. Inenso mundilole ndi ajoina anzanga amene ayankhula ndisana yankhule ine komanso inuyo chifukwa cha mawu amene mwayankhula opepesa kwambiri chifukwa cha zimene zinachitika. Funso limene ndinali nalo ndi lomwe mulanje south afunsa kale ndiye ndi panga withdraw mkono wanga umene ndinakweza ziko Kadabe North. Ya chair ineso nitoze kuti mwandipasa mpata ukomaso nditengerepo mwayi kupepesa mai aidini pa malilo amunao major aidini. First wanga just need to understand kuti munanena kuti mnankula nao ananena kuti today is calm. Inaliswe lapa 10 pomwepo pamene amachokera ku Mzuzu anali ku Lilongwe or when was that time pamene macheza ananena kuti tabwerako koma today is calm. Inali which day? Siku mene amandiuza kuti today it's calm inali pa 10 and nthawi imene amandiuza zimenezo I believe kuti anali ku Lilongwe imene anandiuza kuti today it's calm ifo choti sana kangonena kuti ili calm ifo taona ku Mzuzu airport ko asanaone ku Lilongwe kuti kuli bwanji. Okay, Chair, the last one mwanenaso kuti at 9:45 mnalandira message
yonena kuti in loot to Mzuzu, I think. Nthawi zina pamene mwina mmacheza, you are able kuti muzipanga communicate ali mndege ama macheza mndege amatumiza message na simatumiza kumbuyoko. Yeah, zimachitika kwambiri, but on correction inali 9:42 am imene ananditumizira message imene zimachitika kwambiriso ngati mene ndinafotokoza kuti amandifotokozera touchdown there wakuti basi zimachitika. Cheo Ntsodze Mvai, then we go to Lilongemude and Dowa Kasangas. Tathokoza kwambiri Chair kuti patsamwa anthu akunchewu kuti tiyafuse mafunso mayi aidini. Choyamba ndikupepeseni chifukwa cha imfa ya munanu Pepani. Ndi funso limodzi lokha limene munafotokoza kuti mudakwanitsa kuipeza foni ya Airtel ya amunanu. Ndimafuna ndingodziwa kunena kuti kodi amene adakupatsirani foni imene adali ndani kapena mudayipeza motani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri madam. Foni imene tinapatsidwa ku area fete ku police kumene tinayitanidwa kuti tikatenge zinthu zawo. Kumene azibale awo anandiuza kuti ndipite I'm the one amene ndingadziwa kuti chimene anatenga ndichi. So I went there, ndi brother wawo, ndi cousin wawo. Ndikumene tinapatsidwa foni imeneyo ndi zina zimene zimaganiziridwa kuti ndi zawo za malemu. Koma foni yo sikuti so inali mu state yoti ungayigwiritse ntchito ya 09 koma ya 08 sinapezeke. Zimene zimapezeka zina nzongophwanyika so you wouldn't tell kuti zophwanyikazi kodi mapisi amenewo ndi foni ya amunanga kapena ya anzathu enawo. Chifukwa zimene zinachitika ku area 30 on that particular day timakatenga zinaoneka kuti satiso zinaoneka koma zinali zokuti amatiyitana mosiyana ngati IMDF tinayitanidwa patokha mafamilies onse atatu kuti tikatenge katundu wathu pamene ena analata ayitana kale tinayitanidwa mosiyana. Ziko Lilongemude. Zikomo kwambiri Chair. Inenso ndiwa join anzangawa kuti pepani kwambiri chifukwa chotaya amuna anu pangozi ya ndege imene inachitika. Monga nanena muja ndioti ndikwadziwa kwambiri onsewo chifukwa choti ndinagwira nawo ntchito kwame limodzi ndimakhalanso kuzomba. Ndiye ndimafuna funso langa ndi awiri chabe afupi. Funso langa loyamba ndilonena kuti poti mukulankhula kwanu manena kuti adavulala kwambiri ndiye adanena kuti ayi coffin musatsegule. Ndikukhulupirira kunena kuti be ngakhale simunatsegule mudalandira maripoti ochokera kwa madokotala amene adayesa za matupi amene adavulalawo. Ndikunena chifukwa chake kunena kuti kodi iwowa amwalira ndi chani poti pamayenera be kukhala ndondomeko imeneyi. Ndiye sindikudziwa kuti kodi zotsatira za madokotalazi inuyo mudalandira ndipo mudaziona. Funso langa loyamba limene. Zikomo kwambiri sa zotsatira report yochokera kwa ma doctors ya mmene anavulalira ine ndinama sinayiona ndi ndisayikire umboni pa chinthu chimene sinachiona. Mwina ndifuse poti munanena so za ntchatho
tinene kuti simunalione ripoti ili chifukwa chonena kuti mwina amapereka kaye ripoti kwa munakakhala kuti munasainira ntchathu adakakhala kuti ndi akazi awo eni woti anasainira kwame kuti ndi akazi awo, kuti ripoti simunalione kuti chifukwa cha zimenezo kapena chifukwa chonena kuti ripoti yo palibe? Pali malipoti angapo amene amafika andi amafikiranso ku nyumba kwathu, amafikira m'manja mwa ine ndi amene ndimatenga kukapereka kwa makolo za malipoti amenewo. Koma ripoti yofotokoza kuti mmene anavulalira zinaenda chonchi, I didn't see any. Kaya poti tinali mu confused state, but I didn't see any. Chabwino zikomo kwambiri, ndikukhulupirira kuti tiyesera kufunsa so ena ndi ena akubanja ako kuti timve ripoti imeneyi. Funso langa lomaliza ndifunsa maganizo anu, chifukwa Major Wells Aidini anali katswiri wokonza ndege, flight engineer, ndikumudziwa bwino, ndipo ulendo wawo adayenda kupita ku Mzuzu ndikubwerako nkupita ku Lilongwe, kenako pobwerera ku Mzuzu pamene zovuta zidatichitikira ngati Malawi. Ndipo ta Malawi ambiri amalankhula, inuyo Aidini wamukwadziwa komanso anali mekaniki wa ndegeyo nthawi imeneyoyo. Mmaganizo mwanu, funso ile anafunsa konso adedza kasina koma ndofuna ntsindike, mmaganizo mwanu mmaona kuti idali ngozi kapena wina wake adachititsa kuti ngozi yo ichitike? Zikomo kwambiri. Ine mmaganizo mwanga personally ndimakhala 50-50, chifukwa chenicheni background palibe chimene chimabwera. It's 50 ngozi, 50 kuti the crash itself inali yochitopangisidwa. Chifukwa chimene ndikunenera zimenezo ndizokuti report adatitana aku Germany imene amapereka, in all their statements amati we are assuming kuti this happened, we are assuming. Zimene zinaonetsa kuti ndi ma assumptions chabe koma reality palibe. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza chair, ndimafuna kuti mutithandizire ifeyonso ngati committee kuti mwina tizisinika ka 50% kenako kokayikirako kuti tikumbe pamenepo mpaka tipeze ansala yake yonena kuti mwina idzathandize kuti nkhani timalize. Ka 50 aka ka percent kotsatira aka muli ndi umboni wina uliwonse umene ukhoza kutithandizira ifeyo kuti tifukule apa ndi apa kupatulako report ya ku Germany imene imanena kuti we are assuming. Palipena paliponse pamene mukhoza kutilozera kuti tatokosani apa mwina ka 50% akaka kuti kachoke kapena kakhalepo? Zikomo kwambiri che. Zikomo ineyo honestly chimene ndakupatsana ndi chimene ndikuchidziwa, andi ndichifake ndikupempha kuti komiti yanu ifufuze kuti kodiyo pa nthawi imene fa last scene ya munanga it's exactly 16 minutes after 10 Germany report anatuza kuti ndege inagwa exactly at 16 minutes past 10.
koma ndege mmene mapezeka kuti kupita because if he managed to text me and I text him back after a minute and some seconds, zinapezeka kuti akwanitsa kuona and still anali online. Ndikukhulupirira kuti athotheka kuti anapereka ku report ya zimene zikuchitika. Ali mwamba mucha ndiye mungatithandize ndinu. Zikomo kwambiri che. Dowa Kasangaza. Zikomo kwambiri che apo tipatsa mpata kuti tipereke kwa mafunso. Koma poyambirira nanenso ndi joine anzanga amene apereka kale uthenga wopepesa ku banja lanu Mrs. Taona Aiden chifukwa cha imfa imene inagwa mnyumba mwanu, imfa ya ngozi. Ndili ndi mafunso ngapo. Poyambirira munafotokoza za ulendo umene umayenera kukhalapo wa ku DRC. Komano mmene pamafika pa 6 June 2024 munafotokoza kuti malemu anakuza nonena kuti dzina lawo pa ulendo umenewo lachotsedwapo. Poyamba ndimafuna ndifunse kuti ulendo umene umayenera kukhala kwa tsiku lanji ngati mungathe kukumbukira. Zikomo kwambiri. Tsiku lenera ulendo ine sindimalidziwa koma anangondiuza kuti inali weekend imene. And anadzandiuza ine ndikuauza kunena kuti mwina mufunse bwinobwino kuntchito kanana kuti sizingathekenso kuteko lero ndi Thursday. As we are talking mena ndichotsama ndiyo kuti not ticket koma zofunikira zonse ndoti apanga process in the name of munthu amene amuyika uja. Iwonso sizingathekenso kuti atani kuti apite. That's what I was told. Ndiye sindikudziwa ngati ino anachipeza chifukwa nkukuuzani chimene dzina lawo analichotsera pa ndandanda wa anthu opita ku DRC. Sikomusa ndinafotokoza momveka bwino kunena kuti mpaka pa 8 usiku ndimene amafotokoza kuti uza mmene ayankhulirana ndi abwana awo ndipo ansala inabwera yonena kuti iwonso alibe knowledge koma directive yachokera ku head office. And abwana awo a base commander the CEO anakanitsitsa kunena kuti iwonso akudziwa pakanthu. Mu report la BFU pamene akupanga ma conclusion yawo mu report limenelo amanena kuti no nyengo kaya kuti mitambo imene inalimo mu Chikangawamo ndi imene inapanga contribute ku ngozi imene inachitika. Sindidziwa kuti inuyo zimenezi mmaziva motani. Zikomo kwambiri sa. Zimenezi tinazimva bwinobwino komanso report inatuluka ya BFU it's not like kuti ife tinangotenga report ija ndikumawerenga. Koma tinayitanidwa ku area, is it area 11? Kumene inali Sigerege hotel. Pano dzina ake ndaliwala. Kumene anakatipangira brief za report. And even the engineer who came that day ananenaso kuti iyi ndi ngozi yoyamba kuti wafufuze ya mtundu ngati umenewo. And amanena kunena kuti chimene ndege mangolukira malo amodzi mwamba sakuchidziwa. Ndi chifukwa chake ndakuzanisoni kuti mu report yawo imene amatipangira brief amatiuza zambiri kuti he was just assuming kuti this happened, assuming kuti
this is what happened. Chair funso langa lomaliza pakakhala kuti pachitika ngozi ngati imene inachitikira ngozi imeneyi pamayenerabe kukhala chipepeso kubanja kupatula defi gratuity yochokera ku ntchito kumene malemu amagwira munalandiraponso chipepeso china chilichonse kufikira pakali pano? Zikomo kwambiri sa. Apart from drama yawo ya kuntchito ya deaf gratuity, sikunabwereso chipepeso china chilichonse. Yes, zikomo kwambiri. Kasungu North, then there's Akasina. Pepani tu amai aidini. Ifeso ndife opwetekedwa ngati mmene mwapwetekedwera inuyo. Koma Kasungu North ili ndi mafunso ina ndinganene kuti limodzi ngati si awiri. Funso langa ndilonena kuti mwanena kuti munalandira report ya ku Germany. Kupatulapo report limeneli nimafuna ndidziwe kapena komiti yidziwe kuti kodi simunalendereponso report la kafukufuku wina mwina la kuboma. Zikomo. Zikomo kwambiri madam. Report ya kafukufuku wa kuboma linabwera. Zikomo kwambiri. Apapa mwatiuza za report la ku Germany kuti limeneli amangopanga kuti zinakhala ngati motero osati kutsindika kuti zinachitika. Nanga report la kuboma mmene munalionera linalilonena kuti lakukhutitsani kuti zinthu zinachitika motere. Poti nawa kuboma amadikira conclusion yochokera ku BFU. Ndi chifukwa chake ndikukhulupirira tili lero tukambaso nkhani yokhayokhayo. And it's my prayer kuti ulendo uno ikhala kulosha. Chifukwa zaka ziwiri zapita lero tikubwera pano. Mmene tension ilili, it's as if amunanga amwaliranso kaina. Ndili ndi chikhulupiriro chonse kuti komiti itithandiza kuti tidziwe chenicheni kuti kodi inali ngozi kapena ayi, inali ngozi yochitopangiridwa. Tingodziwa because at the end of the day sikuti moyo wa amunanga ubweranso. Koma at least I'll sleep at peace because ndimakhala munthu osowa mtendere. Komanso ngati ineyo ndimasowa mtendere. Nimamvaso chisoni kuwa mayi amene anabereka mwanayo. In my youthful days, somebody lectured me kuti palifa zimene zimachitika pa moyo wa munthu zosiyana-siyana. The time I lost my parents. Akuti umamaliridwa bambo wako, umamaliridwa mayi yako, umamaliridwa amuna wako. Koma imfa imene mabwereka kwambiri ndi akufa kwa mwana wako ubereka weka. Ndi chikhulupiriro zitha kuthandiza fa as I'm talking to you. Ine abungu zanga akazi akhala kuyendera kuferabe chifukwa chokuti samatha kuivomereza imfa ya mwana wawo. Ine ndimaoneka kuti zinandivula komanso ndikakhala pasi ndimati ngati ine ndimamva chonchi wati mondi yawo. Ndi chikhulupiriro kuti this is our reality now. Mutipatsa kulosha. Ziko. Pepanishe, pepana mai. Funso langa lomaliza kuchokera ku Kasungu North ndilofunsa kuti kodi ngozi imene inachitikira aku Air Force kapena akuboma kukupangana update ndikuyendera nanu limodzi. Munakhutisidwa kuti anachita ndithu
mwaupangiri wawo kulankhulana nanu kuyendera limodzi kufika mpaka na kukaika maliro pepani. Zikomo kwambiri madam. Kunena zoona ku Air Force tayenda nawo limodzi. Ngakhale tsiku lenelenelo la zovutalo nali tsiku la chipwirikiti chifukwa chokuti anthu anamwalira aja ndi asilikali atatu. Andisinge kuti amene akudzayimirira amunanga ndi ya Navy. Koma ndi asilikali okhaokhawo. Koma sanasire pompo timakhala nawo limodzi muzochitika. Andife sitinawake manda. Chifukwa chokuti kumene tinayika amunanga kwawo kunkope kumangochi ndi kunchenga. Ndi amadikira mvula zingapo kuti zigwe. We are hoping kuti next year ndimene tingawake manda. Koma ndi chikhulupiriro kuti tinawobe tinakali nawobe. Zikomo. Let's akasana. Zikomo kwambiri chair. Pepani Mai Adin ndi mafuna nditafubvetsetsaso pa zinthu ziwiri zina zimene azanga wanafusa ndinachisiya kuti mwina azanga kozofusa ndi mawerenga chair the report inquiry report la December 24 page 53 fusulanga alicho kapuni pa chair mnatero kuti mene matupi atapezeka thupi la mnanu adanena kuti linaonongeka kwambiri musatsegule bokosi mnakangoyika ndiyambira pamenepo kuti alipo wakubanja amene anakaona ndikupanga identify kuti thupi ili kope ndi ambale wathu. Alipo anapanga identify kujen kulilongwe kuno kumene kunachokera zovuta kumabwera ku Monkipe. Amene anali apana ubale wanji amene akapangaya ndi cousin wawo. Nkhani ya autopsy report mwana kuti mudangouzidwa mudangova mene amapanga autopsy report ngati akubanja lanu la idini munatenga nawo gawo lilonse? Ayi ndinamveraso pa news kuti mabanja ndi amene anasankha okha munthu oti akayeze matupiwo, koma kwathu kuti tafusana panalibe amene anasankha. Chabwino chair ndinatero kuti ndimakuti ngani pa page 53 ya autopsy report ya maka chair ya commission report yoyamba ichi imene mundola kuti ndiwerengere mchizungu then ndiafusa Mai Adini kuti mina ngatanga yankhulebo chifukwa chair ikunena kuti all autopsies had either family or official persons present to identify and observe the process, and I think this is according to Dr. Kamiza, who was doing the connecting the stakeholders from OPC, police, MDF, and the mortuaries. And if you go to the last sentence, chair, on that page, it's on bullet C. It says the MDF insisted on having bodies of MDF officers autopsied first, and insisted on fast process so that the MDF can arrange for funerals of the officers. Chichewa kutero kuti
report limene nkapanga kafukufuku amene kuchipatala nkayeza pa mapezeka wakubanja mmodzi kapena mmodzi oyimira akubanjawo kapena wakuntchito. Ngati ndakuva bwino lomwe materonso kuti ndazathu na akuntchito kwa amuna anu aku MDF mwakhala mukuyendera bwino, mukuyenda nawo bwino pa zochitika zambiri mayankhulana. Andi ripoti likuteronso kuti MDF ndamene adatsogolera kuti mwina kuyeza koyamba izi matupi ya maofficers atatu aku MDF kuti azipanga dongosolo linatero. As a family mpaka panopa aku MDF pabana kuzaniza nkhani ya kuyeza kwa matupi amene kuti unachita process imene yandimaliza saizi nenda mote. Mmene ndakufotokozerani kale kunena kuti pakufunsana kwathu kuti ndi ndani palibe anapezeka, ndipo in your statement you said kuti it's either YMDF kapena ku family nde mwina anayimira ndi wa ku MDF. Yeah, so aku MDF adayimirira mfuswa kuti mpaka na lero pasaka ziwiri zatha sana kuzi kuti kunakhala kuyezera kwa matupi autopsy report and zinati simnandiko report losi yakuti. Ayi mwina alamwangana andi chabwino. Munanena kuti tibwereraso chomankhula kuja munanena kuti amuna anu was a good communicator. But I think it's kumena mapita kuchoka kuchileka pa 9, that's where communication was not coming through until atafika nakuza ndi weather naliyoipa. Fuso langa ndila kuti za ma message jana madumizirana ndigeri malengalenga mukupita 9:42 enu Tunzuzu inu mnadzayankha all the best 9:43. Koma matukuza muno kuti lasini wa mnanu ndi 10:16. Now kuona kuti anali good communicator maganizo mwanu kuti ngati panali china chimene chimachitika mu ndegemo mwina weather sinali bwino kaya zina zoterozo ndi chikayiko cha 50% mwina chochija simukuona kuti mwina ngati anali pa line mpana 10:16 pana khachina icho chidzimutsa mwina kana kuuzani simunayamba maganizo apo kapena maganizo mwanu. Ziko makambirisa ndi chifukwa chake ndapempha kuti komiti yanu ingofufuza kuti anapanga communicate kwa ndani chifukwa anything serious, very serious sangandipange involve ine akwene kupanga involve anthu aku office kwawo kuti athandize. Pomaliza nofa ngova be clear through chair. Ngati nava bwino manena kuti mfaudi mwana musanapange ntchato ndoti muna kuntchito samadziwa amapanga communicate akhozipanga communicate officially kwa elder brother wawo amene sali kusikali komweko mukhoza tigerako mwina through chair pena atipatsa manambala awo even the name of dzina la alamwano amene ali ku sikali kuti kafukufuku yomwina tikamapitiriza nawonso tikhoza kuti tidzawafuseko. Ziko makambiri amene ndikupatsani ma details awo. Chabwino che ndigezo mene. Somba Tondwe pepani alisi timpasa mpata modzi leta sabono maliza kana kafusa vice chair kana zamalizisa. Zomwambi chair inenso maya idini mundo ndi amene ndikukupepesani chifukwa cha chipinjo chimene chinakugwerani tingopemphera kuti mzimu wawo wa malemu wawo dziusa mumtendere. Mafusa ambiri amene nawo afusidwa kale komano mwina ndimafuna ndingoyamba ndikufunsa kuti kupatula pempho lanu limene mwapereka ku komiti ino makamaka pa nkhani ya phone imene sinapezeki ya TNM munayamba mwayeserapo njira zina kuti muone kuti phone sinapezeke chifukwa chani kupeza kahinti kalikonse.
ayi sitinayesere njira zimene ndinangoyesera chabe ndizokuti pali ma messages ena ake amene amanditumizira ngati akalipira fees zana ndinadzafufuta koma the same day yapa 10 ndinayesera kuti ndizipange restore for normally ukakhala kuti wafufuta ku gallery kuma ma pictures aja they are still appearing ku phone ukapanga press zimene zimachitika atiwo ndine ukapanga press ifa amunanga information ina iliyonse kuchokera pa tsiku limene ndinadziwa kufika tsiku limene anamwalira. He had it and I had everything in my phone. So ukapanga press picture imabwerera kubwera koma on this particular day nafufuta mamawa poona kuti ndipange create space ku gallery koma masana ndidamva zimene zija. I was trying kuti ndibwezerese zima receipt zama school fees zija zinandikana ku namba yawo ya 08 imeneyo imakana kuti sizira available imakana kuti kuti naonso mafoni wafufuta chili chonse koma inakana. That's it. Koma palibe njira ina iliyonse tinayesaso kuti tingafufuza kuti foni ipezeke ndinama. Zawo mwambiri munafotokoza kuti malemuwa mchitidwe okuma umadalikana nawo makamaka masiku omaliza koma tsiku ili ulendo waku DRC utakanika anaoneka ngati asokonekera pakana nafika size yokuti akamwe cholinga choti akauze chilungamo abwana awo. Munafotokozaso kuti atauza abwana awo anatsindika kuti sakuziwa kalikonse angolandira directive kapena titi ma instructions kuchokera ku head office. Munayamba maganizirapo kuti mwina malemuwa anapititsidwa kumeneko last minute mukamalingalira kuti mwina pazifukwa zina zoti mwina akakumane ndi pinjo china chake pepani makalingalira amene wanamba bwerapo ndimene munaonera tsiku limene mmene anakwira. Zikomo kwambiri sa chifukwa chimene ndaperekera information imeneyi ndi chifukwa chokuti mukufufuza kwanga despite kuti amunanga anandiuza kunena kuti sizitero nafusapo so munthu wina anandiuzaso kuti aya sizimatero nde ineyo ndimangofuna kudziwa kuti mundive ndinati ndi 50-50 timati 50 ngozi 50 ina muchikayiko poti conclusion palibe. Nimati was it a deliberate move kuti awa apite ndi achotse awa chifukwa ine amuna anga amakuza chinthu the way it is whether ukhumudwa nacho kapena ayi. Koma on this particular day chimene ine anandiuza nsati on this particular day koma kawiri ka aka on the phone ine ndili kunchinji kuchimwankango kubwera so kunyumba madzulo statement yawe makhayo tezosatheka zimene sizimachitika. And also maganizo awo onse anali kuti abwana awo ndi amene apangitsa kuti wachoke koma abwana ana and the last day yapa 8 Saturday ndimene anandiuza kunena kuti abwana awo akanitsitsa kuti yo I wells I can't betray you sindikudziwapo china chilichonse. So ndi chifukwa chimene ndikunena kupereka kwako ndi kuti maybe if you can start from there ndikuona chifukwa chimene iwo anachotsera mwina siwo khaoso anachotsa mwina ndangapo anapangidwa replace chifukwa iwo si pilot is just an engineer mwina siwo khawo wina so anantanimboso ananchotsa nde atha kupatsani reason imene anthu anatani
anachotsera ndikuwapanga repress ndiyena chifukwa ati mayenda ngati loster. Munthu sukudwala sukumva chilichonse palibe vuto lina lililonse angobwera nkukuza kuti ulendo uja inu ukaone mene list yatuluka iwe palibe, you are not appearing anywhere. Ndi chifukwa chake ndi matero makwinako conclusion titokhala nayo zonse zitata ziko zomwe kwambiri chair. Mina ningopempha mwapadera kuti anenapo zinthu ziwiri zitatu zokuti mmene amapanga brief anzathu ku Germany ku BFU anatsindika kuti zomwe akupereka akungoganizira ndi mmene apezera information, komanso ndi maphatikiza ndi concern ina inabwera uko kunena kuti nkhani ya weather paja report imene inatuluka opanda weather analysis, komanso akunena kuti mwachitsanzo mmene ndege imazungulira information imene apereka nyumba ino ABFU anadabwa kwambiri ndi masecos amenewo, koma mukaona mu report muja sindikumbukira kuti naonapo explanation ya zimene zija kuti ndege imazungulira chonchija motani, pamene anzathu kumbali kumene amapanga brief akufotokoza momveka bwino kuti nawonso akudabwa kuti aku Germany akudabwa kuti ndege imazungulira moteremo ndi zachilendo. Mafuna mwina chair pakapezeka mwayi titawunikiranso pamenepo chifukwa tinalibe popangira reference pa chizungu kuti masecos amenewa agwirizana bwanji ndi anzathu a BFU, koma mu report muja mulibe. Nde mwina information imene indipemphe kuti titenge ngati one hint to solving the same. Zomwe kwambiri ndilekeze pamenepo chair. Zomwe kwambiri timalizire ndi Zomba Sirisa. Chair, zikoma kwambiri. Ineso ndigwirizana wazinzanga kuti ngati anthu akuzomba City South ifeso tikupepesani chifukwa chotaya munanu pa ngozi ya mtundu umenewo. Pepani kwambiri. Ndithokozanso mene athokozera chair kuti munachona chofunikira kuti mubwere muzakhale nafe, komanso kuti muzatiuze mbali yanu ya nkhani imeneyi. Tikudziwa ndi chowawa komabe tikuyamikireni kuti munafika. Ine nkhani sinditalikisa ndingofuna muna clarification malo awiri kapena atatu. Nkhani ya malipoti ya madokotala imene yanzanga ukasina and aifusa bwino kwambiri, pempho berikalo mwero kuti muna alamu anu kandi akhazeni a malemu amunanu mutatifusirako ngati report imene inapeza kuti tiziwedi kuti kufamireko report ya madokotala imene inapita, chifukwa kufufuza kwa mtundu umenewo timaona be kuti report ya boma ija panali zina zimene madokotala sanaikemo. Nde timangofuna tiziwe ngati muna kuntunduko report imene inafika. Nde ndipempho china mene mmalongosola munanena kuti anti anu anakuipirani foni usiku ndikumakulimbisani ndikukhulupirira panali pa 10 pomwepo. Kumanena kuti mwana wanga limba mtima izi ndi 50-50. Ndimangofuna ndiziwebe kuti kodi usiku kweni nali nthawi yanji imene anaimba foni imene kumakuzana kuti 50-50 kumakulimbisani mtima. China chair amanenaso mai aidini kuti ali ngali moto akudikirana kuti apange shopping, amalizise shopping. Anthu ena naye atayamba kutumiza zithunzi pa social media. Ningofuna be titaziwa ife ngati komiti ngati muna ndi zithunzi zina kufoni kwanuko zokhuza ndi ngozi imeneyi kuti muna ifeso titaziona muna zikhuza kuti titatiziranso kufufuza za ngozi imeneyi. 50-50 waujeni kuti muna mukayikira 50% ni ngozi. Komiti chifukwa ili pano kuti mafunso amene amalawi ali nawo muna mu 50% imodzi mafunso amene wayankhidwe. Ndi timafuna muna zithunzi zimenezi kuti zikhuza kuti tithandiziranso. Kumalizira chair munanena
kuti ABF yu akuchitani brief kusigerege yakale anayankhula maonena kuti iwo ndikoyamba kufufuza ngozi ya mtundu ngati umenewu. Ndikhulupirira nakumvani bwino iti mutandiyankhakayi pamenepo ndipitirize funsoli. Zikomo sa munandimva bwino. Zikomo kwambiri. Azibambo amene wa ABF yuwa ndithu ndi akadaulo ife tinali ndi chikhulupiriro kuti sikoyamba kuchita investigate ngozi ngati ya mtundu umenewu. Ndeni mangufunabe mutamasula bwinobwino kuti kudi amatanthauza chani kuti ndikoyamba mtundu umenewu wa ngozi ngati imeneyi. Amasiyanisa bwanji ndi ngozi zina zimene anachitapo investigate iwo mbuyomu. Zikomo kwambiri che. Zikomo kwambiri sa. Chimene amanenera iwo amanena kuti kufufuza ngozi yokuti inalibe facility iliyonse imene ingapatse lead ya zimene zimachitika mkati mwa ndege. Amadzatchula za black box. Komanso amati is it recorded? There was something imene amatchula ine siwaza ndege koma pana zinthu ziwiri zimene amatchula kama transponder amati chani something like that. Panali zinthu ziwiri zimene amazikamba komanso amanena kuti iwo amapatsidwa nthawi yayikulu pofuna kufufuza chinthu koma anapatsidwa nthawi. There was a lot of pressure yoti apatsidwe nthawi yochepa yoti apange finalize report yawo. Zikomo. Thokoza kwambiri. Che muna Mungu akumbusa kuti nati mafunso tiwiri lija nafunsa kuyambirirako ayankhala kumapeto. Tinanena za anti mwina mukhuza kuti yankhako za nthawi zicha. Zikomo che. Honestly speaking sir, unali usiku umene sinathe kudziwa nthawi koma munthu nenali ntabalalika. Pamenepo nde sindinasunge nthawi nali ntabalalika kwambiri. Fandi ma lower ku acceptance ndende nali so good denial. I was in between two worlds. Mina manduza joncho. Koma ponduza joncho mwende ndinabalalika no kwambiri. Chifukwa chokuti ndinayenera no kungoti mena akunduza it's 50-50. Ngozi ya ndege ndiyopya. Ndekuti chabwino palibe. Somo kwambiri ndi funso limodzi longofuna kumvesesa state of mind ya nthawi ya ngozi kuti inali bwanji. Ndiyambira ndipa nkhani imene muna fotokoza kuti anali okhomwera kwambiri atasiyira kupita ku DRC. Koma inuyo munalimbikisa mtima. Kodi mukuona kwanu anachivomereza kuti zachitika basi ndikuziwala zinthuzi? Zikomo kwambiri che. Amuna ngana chivomereza kwambiri. Andi mukaona munkhani imene makuza ndiyoti anachoka kuntchito nyanyala kupita ku nyumba. Ndikapezeka kuti ntankhwana nawo akuti kwa iwo he was very relieved. Anabwera kuntchito kapitiriza kugwira ntchito nomo. Atachivomera kwambiri. Ndi chifukwa chakenso tsiku ili lapa 9 mama wa inepo apangali mind kuti tinagwirizana kuti musapite ine fani mafuna ndigwiritse ntchito ka weakness kamene kanalipo kuti kuntchito kuja apanga let down asapite. Koma he was very willing kuti he wants to go to work as a military man. Chabwe. Kusonyeza kuti inuyo mene mukuonera atapita kunzuzu usiku umenewo mwati mamawa munacheza nawo ndipo
munankho nawo nthabwala ndipo munajenjerera kusonza kuti munayankhula nawo munali ndi chithunzithunzi cha amene analire iniyo mukaona ngati usiku umene anamwamowa kapena sanamwemowa? Anali sober, very sober. Even usiku wa tsiku limene ndimayankhula nawo pa 9 June umene timasiyana kuti ndigone nthawi yabwino mawa ndikuyenera andilawire tikukatenga a vice president. Very normal, very sober. And honorable anayankhula kuti akwadziwa kwambiri, akudziwa family yawo. Sikwachemerera foti ndamunanga. Koma also was a hard worker and very committed kunchito. Mwina atha kundichitira umboni. Ndathokoza kwambiri poyankha mafunso onse amene tinali nawo. Chair, sorry, Chair. Yes. Sorry to disturb. I have got a supplementary, just one small question. Okay, sitamalizisa. Thank you, Chair, for giving me the opportunity. Fusoranga my idini makamaka pankhani ya foni. Foni imodzi inapezeka ina inasoweratu. Munafuna kufuna information inavuta kuti muipeze information. Kuti kodi foni imene yangotero monde kuti ndi information yose ndaluza. Ndimafuna ndifuse kuti kodi simunayesepo kupita ku Airtel kapena ku TNM kuti akapange download. Fuka chimenecho mwina chikhoza kuti thandizaso fe committee yathu kuti tikhoza kuona mwina after 9:43 kuti mwina panali communication yina imene mwina anatumira ku mabwana awo kapena kwina kulikose kuti ndege yavuta. Zikomo kwambiri madam. Sindinapite. Sindinayese move ina iliyonse. Zikomo kwambiri Chair. I think apopo ndikuona ngati committee, I don't know kuti tingagwise ntchito bwanji kuti mwina tikanaona koso ku Airtel kapena ku TNM kuti atipase korogo yawo kufika pamene mwina ma communications anathera. Zikomo Chair. Ndathokoza Kasongo North for maganizano zimezo tilondoloza chifukwa cha nthawi. I think takhala nawo mayi. Sorry, Chair, I have a lingering question. Just clarity. Just for clarity. I hope mukhala malizira. Okay. Pepani Chair, this is a lingering question. Bodi nangasi talankhula tamaliza. Pamene ndimalankhula ndimafusa fuso mayi aidini ndimanena kuti ndikudziwa kwambiri ndipo anali katswiri oyang'anira pa ndege. Ndikukumbukira kunena kuti ulendo umene idachita ngozi udali ulendo umene akuchoka kuzomba samadziwa. Mjira ina ndioti sunali pa programu yake enieni udabwera modzidzimutsa usiku wake atafika ku Mzuzu. Mmaganizo mwanga ndikuganiza kuti adakakhala kuti ulendo umene usudachitike mwina kaya poti ngozi imachitikabe mwina idakachitikabe kapena. Ndiyenonso mukulongosola kwanu nasangalala nthawi imene munanenanso kuti yayi ndikudziwa ndipo anali olimbikira inenso ndikuyika umboni. Ndemmanenanso kuti yayi koma tikamaonera ma air crash investigation amanena kuti engineer amataya fuel amataya mafuta a ndege. Akataya mafuta a ndege kuti ndege jakamakagwa ipezeke kunena kuti sina yake. Ndeti mamvetsedwa mmaripoti iwa kunena kuti munalibe mafuta a ndege. Nthawi iyo mmene maripoti ena amene akubwerera. Mmaganizo mwanu mukuganiza kuti mwina adachitadi zimenezi? Zikomo kwambiri sa. Ndimakhala ndi chikhulupiriro chonse kuti amunanga mafuta anachita kutaya. Zikomo. Ndathokoza kwambiri pano ndiye pa matero zokambirana zathu. Thokozana kwambiri utiyankha. Kale timakutengesani timakutengerani mbuyo. Tuthokozeni fotolemba ntima. Kukhala nafe kuti panga face komaso
tikukamba zinthu zakale ifeyo tiyesesa kuti tiyankhe mafunso a 50-50 chake tili pano dziko lonse la Malawi ndilokhumudwa mpaka pano mene lili banja komiti yonse ili pano ndiyokhudzidwa ndipo ifuna yesetse kuti kukhale closure ku family then kuthokozeni for nthawi yanu tingopempha ma contacts mwananena aja asekretariat amene munalumikizana nawo akufikirani tumapase ma contacts ena ndi ena ndi achibale makamaka ana brother and cousin yawo koma tukupempheni kuti msataye chikhulupiriro ambuye ndo wabwino akutonthozeni akupatseni mphamvu kuti masomphenya alina amene ali nawo osiyana amene anakuyambitsani inuyo kandi geni kandi farming apitirire kuti nanunso mutha kuziyimirira panokha tilibe chambiri chonena mungokhudzidwa ndi mmene zinthu zinakhalira ambuye akutsogoleni muzonse tikufuneni zabwino zonse awa ndi mathero zokambirana zathu zikomo kwambiri Can I take my leave now? Thank you.